Adorang somarsaur hita dohot hata nidibata jumul mahita martangyang. Dame nidibata na sumurung sian salu naroha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhukna. Di dia pehita maringana ditikion asin rohani di batama nase madongani hita saluhukna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Hata ni debata nagabitupuk jamita ditikion tarsurat do di Markus 3 ayat 20 saha rodi 35. Hujahahom majo hata nitupuki tutonga-tongata songonoma didok. Dungi muli ma ibana, gabi rongom muse ronatoropi, pola sudat na sidamangan. Jadi ubegi akka sisolhokna, roma na sida mangalap ibana. Aini na sida do, naritik do ibana. Ia akka siboto surat, naung tuat sian huta Jerusalem, didok do, nasibolisod do ibana. Jala iduk ni akka sibolisido di pangasahon, lahu pabalihon akka sibolis. Jadi di joma nasida tujulona, marupama maibana madok tu nasida. Tagamo ma pabalihon ni sibolisi dongan nasibolis, ay mulu marsalisi sada harajaon sama dirina, dang nahot harajaon ni. Jala mulu marsalisi dongan sebagas sama nasida, dang nahot na sebagasi. Asa mulu hehe si bulisi mangalo dirina, jala marsalisi sama ibana, tak tarbahen hot ibana, nalau sudah nama. Dang habongotan halak jabu ni ulu balang, lahu mangarapas ugasanna, anggo sejumulu di hoti ulu balangi. Dukpei asa terbuat sa ugasanna. Situtudo hatakon, tarse sape nasa dosa niaka jolma rodi nasa ragam niaka pangicahyon nasida na dopak debata anggo na mangaliai tod diperbadiai dang dapok sa hasesaan ni nang ditiki sogut parutang dosa sisa liling-liling na nama ibana ala didok nasida partoddi na hudar do ibana dungi Roma inana dohot akka anggina. Jadi di luar nama nasida jongjong, gabi disuruh ma nama jo ibana. Nahudul donatoropi humaling ibana, gabi di dokma. Di alamanat doi nangmu dohot akka anggim, rodi akka ibotong, diusoi doho. Alai nin nama mangalusi nasida. Ise do goarod dainang, jala ise do dohoron akka anggiku. Jala dibereng ma akka nahudul humaling ibana. Nin nama. Akka do dainang dohot akka anggiku. Ay na mangulahon lomo ni rohani debata, ido anggiku, ido ibotokku, ido dainang. Ido sahakna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus Kristus, heado ala diulaho amang inang nadenggan gabe di pahata-hata jolma, disadatiki marsahik masada ina nang mabalu hape akena konna di pangaratuar dosudi. Alai tuani maadong sahala ina hobbar jabuna manang tetanggana naulu mangurupi. Dileho dotikina tinagana bahkan sipata hepengna pe ikon haruardo lahu mangurus parsahiton ni inata ne mabalui. Jala amat tanah dohot enak konna mendukung do di pangurupion ni inatai. Dalam lahu meringankan biaya perubatan ni inata nababalui, diusahahon inatai dotong mengalului akka bantuan dana tu berbagai pihak. Alai atik pe sian bulus nirohana do na mangurupi saya dong do halak na negatif thinking tu inatai. Dilului pe bantuan tu satu son asa dohok dotong inatai menikmati ninna akka na negatif thinkingi.
Songonima sipata namasa dinguluon. Siap bulus ni rohani dongan na dunian mabay na denggan. Alay pitor suluk dua dong akka kecurigaan na negatif sian halak sojolo dipatakas. Apalagi mulupas adong na marsugo ni roha tu na mabay na denggani. Horas pitor rarak nama akka kecurigaan na negatif itu si barbar lusung. Hehe. Tahe omma na mengulo nate. Sipata gabihira na serba salah. Jongjok salah, hudul pe salah. Di pasobu salah, di bayan na denggan, di pahata-hata halak. Alay songoni pei, molo di ngulu ni halak Kristen, ikut totong do marsiadu, patupa akan na denggan, saliling di nguluan. Edak kola nak kajol mana burju mengadupi na songoni. Tuhan Yesus pe, dohok do mengadopi akka penilaian na negatif. Lumobi sian akka na marsuguni roha tibana. Jalahido na teida diturpuk jami tau. Dongan safor siaon di bagasan Tuhata Yesus. Dung dipilih Yesus akka nagabi sisianna na 12. Bongok ma Yesus rap dohot akka sisian nai tu serajabu lahomangan. Hape marroad do akka natorop pai hutihu Yesus lau sosanga benasida mangan. Terbegema nama sai tu si solok ni Yesus manang tu keluarga ni Yesus secara hajal maunna. Bebeneng Roma nasida mangalap Yesus asa mulak tu jabuna. Bahkan pola do didok nasida Yesusi naung ritik. Ala setorus di pewitihut natorop uhut patupa lan akka terdahalongangan. Tuk do tutu waso ni Yesus pamalum akka ragam ni sahit ni akka halak na Roma dapoton ibana. Songoni nang akka todi na hudarpe. Di palau Yesus do siya diri ni halak na sinonggopan ni akka todi na hudar. Ubege sude akka nadenggan na pinamasa ni Yesusi. Sugodo nang rohani akka siboto surat na siyan Jerusalem. Torus do nasida negative thinking to Jesus. Pola sape didok nasida nasibulisod do Jesus. Songon na tayo naking di ayat 22. Didok nasida nasibulisod do ibana. Jala iduk niya kasibulisido di pangasahon. Lahu pabalihon akasibulis. Domu tutuduhan manang fitnahan niya kasiboto surati. Dileho Yesus maalus marrumang upama. Jala namura atusan. Lahu menyadarkan pangalaho niya kasiboto surati. Songun nabuhi tayo naking di ayat 20 sahat 20 pitui. Bohama tutu baheno ni sibulisi, pabaliod dongan na sibulis. Jika iblis hendak eksis, tentu dia tidak akan berontak melawan dirinya sendiri. Jika itu yang terjadi, maka itu sama halnya iblis sedang menuju kehancurannya sendiri. Justru molo di pamalum Yesus akan namar sahid, jala di palau akan tod dinahudari, sasitonga naneng mangarup pakon harajaw ni sibulis do Yesus disi. Uhut pajong jokon harajaw ni dibata. Asa daksit tong tuduhan niak kasiboto surati. Namadok iduk niak kasibulis di pangasahu Yesus lahu pabalihon akasibulisi. Alay waso na siya debatado di pangasahu Yesus pabalihon sibulisi. Dari jawaban Yesus, seperti pada ayat 23 sampai 27 tadi, jelaslah bahwa tuduhan para ahli Taurat itu tidak benar. Bahkan Yesus dengan tegas mengatakan bahwa mereka yang menuduh atau memfitnah Yesus dengan berkata, Yesus telah mengandalkan kuasa penghulu setan untuk mengusir setan, maka tuduhan seperti itu sama halnya telah menghujat Roh Kudus. Mangaleai todi parbadia. Dan apabila seorang menghujat Roh Kudus, ia tidak akan mendapat ampun selama-lamanya, melainkan bersalah karena berbuat dosa kekal.
Molo tarsorpe hita bangulahu dosa isarana manirpang sian patik ni debata manang hurang panadauta di Tuhani gabe tubuh pang cahyo dopak debata nabu dope hita dapotan hasesan di dosa ala adong dope tod di perbadia nalahu manugu-nugu asa mulak tu hasit tongan di debata alai mulununga sahat tu namangaleai tod di perbadia omma nanidok ni Yesus diturpukon dang dapon ni ibe hasesan ni dosa nang ditikki sogut. Songon nabui teida di ayat 20 siai. Buasa daktar sesabe dosa niaka namangaliai to di perbadia. Ala songon nataboto to di perbadia do namanugu-nugu jala napatauhuk kita lahum manadda jala mangulahon lo monirohan di debata. Buido taja peran itu di perbadia songon natar surat di Yohanes 4 ayat 10 dungi musia Yohanes 10 ayat 2 Yohanes 10 ayat 10 sa rudi 5. Jadi mulununga dileai to di perbadiai tudus doi naung manulak debata di bagasan nguluna. Jal akahalak naung manulak debata gabe parutang dosa sisa liling-liling na nama ibana disi. Ima posini alus ni Yesus tuak kasih boto surati molununga sanga dileai to di perbadia dang terampuni be dosa ni halak hisongoni molo didok mangaleai to di perbadia termasuk matuson akka halak nong porsiahiat tu Yesus sipalua di nguluna hape ala dia kahagiuk ni portilion gabe ditadikot tu hatai manang dinadeba alanya karikok ni popularitas ni dunia selebritis manang rikok ni aka pangkat dohot aka posisi na lebih empuk gabi ditadikon manang murtad maha porsiauna sian tuhatai aka halak sisongonima na termasuk mangaleai tod di perbadia dang di Jakob be pandugu-nugu ni tod di i mulu dang di Jakob be tod di perbadiai beisi be na manugu-nugu ibana musyetu debata dang adong be sialani do didok diturpukon dang dapok ni ibe hasesan di dosa ditikki sogut justru uhum hamaguan nama upa si jalon ni halak hisongoni ditikki sogut dong asa porsiaon di bagasa tuhatta Yesus Kristus mertua mahita na setotong marsihohot majakon Yesus sipalua di bagasa mulutta atik pesipata merdosa hita alai sai merpamuati do totong debata manesa dosata molo rohita sian serep ni rohata manol soli dosatai tua dopan di debata huhut mersiadu mabain akka nadenggan mangulahon lomo ni roha ni debata ai akka halak hisongonido naginwaranna si solhot ni Yesus songon nani dokna di ayat 35 aina mangulahon lo moniroha ni debata ido anggiku ido ibotoku ido dainang molo pe didok Yesus songoni tagan ro keluargana laho mangalap ibana asa mulak dada nama sudahon keluargana Yesus disi alai naing papatarhon hadiron nado songon anak ni debata naikon mangulahon akka lomo ni roha ni debata jala manangisi halak na setotong mangulahon lomo ni roha ni debata atik pesipata adong akka tuduhan-tuduhan sian halak na mersugo ni roha manang adong akka na negative thinking alai dipapos do rohatta nasida do naginwaranna akka anggi ni Yesus iboto ni Yesus dohok dainang ni Yesus. Amin.